Gentis, es korta live. Nu ta torna kontinua na undi nu staba. Kenha ki ka odja primeira parti ta ba odja kel live primeiro. Gentis, es korta live. Para di nkonpartilha primeiro. N ta torna ben na kel parti, N ta torna poi nhos. Gentis, eli, N kre papia ku nhos un koisa muitu tristi. Pulítikus di Kabu Verdi é bandidu. Anhos é kuruptu. Anhos é aldrabon. Nhos ki sa ta goberna Kabu Verdi, nhos debe sta moku na tribunal. Gentis, José Maria Neves na live, na vídeo, e ta fla ki dibati ka sa ta ten pamodi kel high level di dibati pamodi nos di social media nu sa ta interfiri, nu sa ta difikulta es dibati. Para N konpartilha, gentis. Para N konpartilha pa tudu algen ten asesu. Es, kuzê ki es faze? Es panha live, es korta, es fitxa. Agora, ken ki é milísia dijital? Nu, nu para. Gentis, nhos responde-m. Gentis, nhos responde-m. Ken é milísia dijital? Modi ki sistema di Kabu Verdi ta fitxa live? Ami kel-li N ka sa persebe. Dja mi N ka sabe na undi ki kes gentis la dja entra. Gentis, agora N ta vira live di otu manera go, pa ningen ka ta dja-m. Pa ningen ka ta dja-m. Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos li. Pa ningen ka ta dja-m. Modi ki na live di Voz di Povu, ami N ta kumesa papia di prizidenti ku dadus, ku informason, es ta panha live es ta fitxa. Nhos responde-m, é kenha ki fitxa live? É própi sistema di Kabu Verdi. Es ki é milísia dijital. Ma li, na nha tilifoni, José Maria Neves, Ulisses Correia Silva, nhos tudu, nhos ka ta pode manda nha tilifoni. Anhos ka ta paga-m internet, nha jenti. Ami N ka ta vive di nhos orsamentu di Stadu. Nhos para, nhos dexa di dodisi. Ti Francisco ba faze live Es para Francisco na meio di live. Es pega es luz bai. Es pega es poi na um di 12 bes Francisco faze live, es fitxa live. Agora não tem papia di si, gente. Gente, é com muita tristeza e pena, porque a minha avisar nhos, pa minha sabe. A mim sabe quando esta fitxa live. Nunca avisar nhos, gente. Kenha ki sta li na live pa flan, ago nta pidi pa tudu algen konpartilha. Gentis, nhos obi li, nhos tudu konpartilha pamodi é un luta entri povu i José Maria Neves i Ulisses Correia Silva, governu di mpd, sistema, milísia di ses. Purki es es ka kre pa nu ten vos. Nha genti, abo nton na Merka es ta fitxaba tudu algen ses YouTube. ses Facebook, ah, na França, na Inglaterra, na Portugal, chega ka sa faze txeu kuza. Gente, como é possível pa um a mim sa faze vídeo sobre entrevista ku José Maria Neves da? Nhos odja un kuza li. Nhos para li, N poi kel luz li si li pa pode fika klaru. Nhos responde nhantis. Modi ki ami N sa faze live ta papia sobri kuzê ki sinhor José Maria Neves papia na tilivizon. Modi ki es es ta interfiri, es ta fitxa live. Nhos fla-m kel-li ki dimokrasia? Kenha ki é pulísia dijital? N sta fazeba vídiu sobri Ulisses Correia Silva tanbe, es pega live, es fitxa. Agora mi kel-li ki N kre sabe, modi ki es es sa ta entra dentu di tilifoni di algen Es sa ta fitxa tilifoni di algen. Ami kel-li ki N krê sabe. Nhos para li, N disliga. Nunka N odja na nha vida ti undi nos guvernanti dja bai. Má djentis, djentis, N krê fla nhos tudu un koza. Nhos tudu ten ki konpartilha. É un luta di tudu i para todos. Es luta li é di bo. Pamodi abo óra ki es fitxa-m live, Óra ki es korta-m internet, óra ki es entra dja es penetra na sistema, es tene koizas tudu muntadu, má es es ka sabe ki anos gósi li nu ta, óra ki nu ta faze live, ki nu ta pâpia, ki es sa ta fitxa live, agó ki nu ta pâpia, agó ki nu ta kritika, agó ki nu ta mostra mó ki sistema, es es ka krê pa algen pâpia, es es krê pa pâpia di da ku kadera, es es krê pâpia di badja, di rabola, di da batuki, di festival, di disportu, di kel-li, ago di bandidus ku kuruptus i fidjus, N ka sa ta ben papia nomi, el ki des ka kre papia, di ladrons. Di Kabu Verdi es ka kre pa algen papia. Abo ka ten liberdadi di bu di bu papia di pulitiku koruptu. Abo kel-li ki dimokrasia. Nhos risponde-m go, modi ki es na Kabu Verdi es ten puder di es entra na tilifoni di es fitxa live? Nhos risponde-m djentis, nhos risponde-m li, pamodi tudu algen odja kuzê ki N mostra, ma mi N ka sabe briga ku es nau. El, nhos pode fitxa live mil bes. Pamodi anos, nu ta, anos é insistenti, persistenti i rizistenti. Pa N fla-u na inglês, persistent, persistent, how you say, chama, chama irmão que vai. We have to be persistent, insistent and resistent. Gentes, kel-li é un koisa importanti pa kada un di nos. Nos tudu ki sta na live li, nu ten ki ser persistenti, nu ten ki sta insistenti i nu ten ki ser rezistenti a sistema di bandidus ki kria dívida di Kabu Verdi, di bandidus ki omenta mizéria di nos povu. Nu odja txan das kaldeira mo ki fika. Nu odja Son Visenti mo ki sta. Nu odja Portu di Maiu ta nkadja. Nu odja merkadu di koku. Nu odja avion prendedu na Merka. Nu odja avion prendedu na Olanda. Nu odja dívida na aeroportu, logo na aeroportu. Nu, gentis, é, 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 é li, é li. Não, uh, Luís Cabral Antunes, for CV é de ses. Abo ka se pamodi for CV é, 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 é de governo. Abo ka se pamodi que ele é de Ulisses. Abo ka sabe mo kel é di José Maria Neves? Nhos ka ta oia Ulisses José Maria Neves ta ba live nes? Kenha ki ta ben live na mi? Francisco. Nhos ka odja pamodi ten un ten un luta di povu ku bandidu? Nhos ka dja nhos ka oia pamodi ten un luta di povu, di voz di povu ku bandidus, ku koruptus. Nhos ka odja. Abo nhos ka odja kili, gentis. Nhos ka odja kili. Nhos ka odja kuma ten un luta di voz di povu ku kes koruptus di Kabu Verdi sistema. Aí nhos ka odja. Dja-s da medu. Agora, kuzê ki sa ta ben papia ku nhos li? Pamodi ki nos di redi sosial nu sa kria difikuldadi a Kabu Verdi? Anos nu dadu, nu dadu orsamentu, nu, nu ta faze orsamentu. Anos nu ta pagadu renda, anos nu ta pagadu lus, anos nu ta pagadu karu, viajens, anos nu ta vivi di parlamentu di imunidadi, anos nu ta inkluidu nos kabesa na orsamentu di stadu, anos nu ta pagadu viajen, anos nu ta pagadu otel. Nhos risponde li. Kuzê ki ta kontise? Nhos obi un koza mutu inportanti li. Es ta fitxa-m live. Eli, eli, xa-m fla nhos un koza li. Ki di mi ki sa pidi Ulisses, Zé Maria Neves i sistema interu. Nhos pode fitxa tudu live ki ten. Eli, N ta ben ku otu tilifoni. N ta, eli, nu ta ranja tilifoni di li un tras otu. N ta ranja, N ta ben ku novu tilifoni. Ki nhos ka sabe númeru, nhos ka sabe nada. Nen na, nen na Wi-Fi N ka ta faze live. N ta odja na undi ki nhos ta sta. Kuzê ki es ta faze li? Ti El nhos odja, nhos odja kuzê ki es faze li, dja nhos odja kuzê ki es faze, si kel-li é normal. Nhos odja kuzê ki es faze. Ki dia, para li, para li, djobe-l, nonde el, nhos para, gentis. Nhos para li. Gentis, nhos odja ki dia ki nhos odja RTC na ingles, nhos obi. Ah, dja es poi. Ui! Nu en obi, nu en obi na purtugês. Também o Presidente da República celebrou 4 anos como Chefe de Estado e é meu convidado, o Presidente José Maria Neves. Obrigado pela sua Nhos obi. Eu começava pelo Orçamento do Estado. Não sei se o senhor já ouviu o debate com atenção. Este é um orçamento que serve ao país. Bom, eu ouvi o debate com atenção, debate na generalidade, mas este é o tempo do, do Parlamento. O Presidente não legisla, não é legislador e deve, por isso, aguardar que os atores políticos discutam tranquilamente em sede parlamentar o orçamento e, e depois só apreciará. o orçamento em sede da promulgação, mas aqui essencialmente para ver a conformidade da, da, do orçamento à Constituição e às demais leis, porque o, o, o orçamento expressa essencialmente as opções políticas da maioria parlamentar. Há um aspecto nos orçamentos do Estado em Cabo Verde que me chama sempre a atenção, que é o nível da dívida pública. O senhor foi Primeiro-Ministro. É complicado gerir a dívida pública num país como Cabo Verde. Estamos sempre, digamos, é como uma espécie de uma bola de neve que vai sempre aumentando e os governos não conseguem fazer a contenção da dívida pública. Bom, Cabo Verde, enquanto um pequeno Estado, tem dificuldades. E que é altamente dependente Tudu kel-la i N flaba nhos. Tem dificuldades, tem muitos constrangimentos. Desde logo a questão do autofinanciamento, tem uma reduzida capacidade de autofinanciamento e uma reduzida capacidade de endividamento. Mas a dívida, desde que orientada para investimentos, a criação do capital. Dívida foi aumentada pa kriason di kapital, Sinhor José Maria Neves? Kel é un pergunta ki N ta faze nho. Koma nho, nhu sa da pa pa padri, nhu sa da pa bispu, nhu sa da pa papa, nhu sa ta papia mansu? N kre faze es pergunta li. Djentis, ami N ka disrespeta-l, ami N sa ta faze live ben klaru. Nhos obi li, ami N ka disrespeta-l nau, ami N sa ta faze-l un análisi di un kabuverdianu ki ta vota ki el é prizidenti da repúblika. Tudu nos nu ten es direitu, pulítiku ka ta dexa-u goza di bu direitu. Abo bu ten so diver di ba vota, abo ten so diver di bu kunpri, abo direitu di bo bu ka ta uza. Nton, ami, djentis, N ten liberdadi di N papia ku sinhor José Maria Neves, sin. Di N faze-l kiston, di N pergunta-l. El é ka debe toma-m pa mal. José Maria Neves, nhos ta ben obi se ke sa ben papia. Aes, es ka kre pa ningen kistiona-s. Políticos de Cabo Verde, vocês são incompetentes, intoleráveis. Porque vocês estão na época da ditadura em plena democracia. Isso não funciona. Nhos obi. E também o investimento no desenvolvimento dos recursos humanos, criando as condições para sustentar uma forte dinâmica de crescimento e desenvolvimento, a dívida tem que, que ser feita. Crescimento e desenvolvimento. Um país que ka tem água, ka tem luz. Ka tem avião, ka tem barco. Um país que ka tem fábrica, ka ta produzi. Un país ki panha mar ki nu podia transformaba el nun rekursus ki éra muitu inpurtanti pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi, nu panha mar nu intrega europeu. Europeu ki ta piska na nos mar ki ta ba poi na ses fábrika. Anos nu devia tinha nos fábrika pa nos pexi entraba, nos fábrika pa nu pode exportaba pa mundu fóra. Sinhor José Maria Neves, es situason di nhos li é krítiku. É un situason krítiku. 3 man 3 governu nunhun ka konsigi kria kondisons di Kabu Verdi kria riseita. Nhos odja un situason. N sa konfronta sinhor José Maria Neves asin. Kabu Verdi, nhos fla-m kel-li si ta kanba na kabesa, ka N ta poi kel dijital. N tene li sini. Nhos fla-m si kel-li ta kanba na kabésa di algun algen. Nhos para di N konpartilha es vídiu di na otu ária pa pode fika midjór. Nhos para di gentis. Nhos para N konpartilha na otu ária pa pode fika midjór. N ka ta dexa es vídiu di es kuza di pasa. Ki país na mundu ki ta entra un milhon di turista ta falta água, ta falta lus? Nhos risponde-m kel-li. Gentis, un país di 400 i tal mil algen ta entra un milhon di algen na un anu, país envês di midjora ta enpobrise. Sinhor José Maria Neves, abo kel-li ki sentidu di. Ami, ami é tékniku di ekoturismu, ami N sabe kuzê ki N sta papia. Abo nton, signifika ki nos, tudu ki nu sa ta faze, tudu bolu ki sa ta entra Kabu Verdi, nos nu ka sa kume-l, nos nu ka sa ta atxa-l. Pa entra un milhon di turista na un anu pa país enpobrisi, pa baraka omenta, pa pobreza omenta, pa prostituison omenta, pa droga omenta, pa álku omenta, pa mininu di rua omenta, pa algen ki ta pidi zimóla omenta, pa lus ka ten, água ka ten, barku ka ten, avion ka ten, trabadju ka ten. Nha jenti, kel-li, nton midjór ka entraba un milhon. Pamodi óki ki entra un milhon di algen, nhos obi li, óki ki entra un milhon di algen, nhos obi kuzê ki N sta fla nhos li, óki ki entra un milhon di algen, nhos spera sô pa N konpartilha pa uns algen di djenti, óki ki entra un milhon di algen, kuzê ki ta kontise? Kuzê ki ta kontise? I el ta traze lixu, el ta traze inpaktu anbiental, ki é gravizísimu. Kabu Verdi ka ten fábrika di rekolha di lixu, ka ten di tratamentu, ka ten fábrika di rekolha di lixu pa produzi kel lixu pa jeri dinheru. Abo Sal di Bovista é un lixera. Si ta entra un milhon i tal, xa-m poi, na Sal di Bovista djuntadu, kel na kel un milhon ki entra Kabu Verdi, N ta poi 800 mil turista entra na Sal di Bovista. Tudu nos djuntu. Na undi ki pupu bai, na undi ki xixi bai, na undi ki papel ijieniku bai, na undi ki kes bol, kes kel ki sabuneti bai, na undi ki xanpo bai, na undi ki kes bolsa di kuza kuma estranjeru ta leba ses kremi, es ta leba tudu kondisons. Na undi ki kes risipienti bai, kes garafa bai, kes feru bai, kes lensol bai, kes tudu kuza ki otel, otel é finu. Lixu di un otel, povu ta vive di lixu di otel. Povu ta ba kata kumida na lixu pa kume. Ta kata pratu, ki kes pratu ki dja sta, kes pratu ki dja sta, ki dja sta mo ki N ta fla nhos, kes pratu ki dja sta kebradu na, pur izenplu, abo na otel, si un pratu laska, Pur izénplu, si el da na un kuza ki é laska, lógu el ta botadu na lixu pamodi el ka ta podu pa algen kume. Si ratxa bóka, si korta mininu, lógu otel ta paga monti di dinheru. Abo tudu koza na otel ten ki ser finu. Ka abo na kes otel resort ki ten na Sal di Bovista ki ta leba-u 800 i mil i tal algen, 800 algen, 900 algen, mil i tal algen, 700 algen. Nton kuzê ki ta kontise? Abo kes hotel nton tudo kes lixeira de hotel na undi ki ta kanba kon kre fla nhos un koisa li si entra un milhon i tal José Maria Neves ami é técnico de ecoturismo n sabe ki n ta fri nho ku verdade ma mi n ten ki fala verdade Pe, si, e, com o conhecimento conhecereis a verdade e a verdade vos liberta e libertará Djentis, é verdadi ki ta liberta-nu. Nos libertará. A verdade nos libertará. É verdadi ki N sta papia. N ka sta na makakulujia. Nton, nu ten un turismu ki ta enpobrese país. Djentis, nu ten un turismu ki ta disgrasia país. Purki kel dinheru di turismu ninhun ka, ka sa ta entra. Nu ka sa ta odja-l na kaza di. Nu ka sa el na Mai, nu ka sa el na Brava, nu ka sa el na Fogu, nu ka sa el na Santanton, nu ka sa el na. Tudu ilha ta entra na krizi. Tudu ilha ta ba pobreza. Sal i Bovista ki ta sirkula dinheru, ma bo kel dinheru é troku ki turista ta tene na bolsu. Nho no ta pensa no obi, no obi keli, no obi. Nos últimos anos tem-se feito um esforço para Mas a é uma redução. recomendação do FMI e do Banco Mundial para que contenhamos a dívida. Sim, a relação da dívida em relação ao PIB está a diminuir, mas o estoque da dívida está a aumentar e é preciso. Si o stock di dívida sa ta aumenta em relason a PIB e sa ta reduzi, signifika ki ka ten un vantaja pa Kabu Verdi, ten prejuizu pa Kabu Verdi, pamodi stock di dívida e sa ta aumenta kada vez mas. E moda un izénplu, xa N splika nhos kuzê ki é krizi José Maria Neves kre fla nhos i sin. Ami N ta ba endivida na banku, N ta faze un primeru andar, N ta torna ba aumenta dívida, N ta faze un sugundu andar, dívida sa ta aumenta. Dipôs, N ta kontinua, N ta fla, Nau, xa-m faze terseru andar. Dívida ta, N ta torna ba banku, dívida ta torna aumenta, mi nunka N ka ta paga banku. Abo, stoki di dívida signifika ku ka ta paga banku. Agora, si N ba banku, nhos obi ben li, nhos oia mo ki ta pensadu, N faze nhos, kel-li, kel-li é so pa nhos ten noson. Si N ba banku, N fla banku, N meste 10 mil kontu pa N faze un pikena fábrika. ki é, pur izénplu, di, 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 di transformason di água di mar. El da-m 10 mil kontu. N poi mákina, N transforma água di mar na água dósi. N bende algen água, ku kel dinheru ki N bende, N ta paga nha dívida. Óra ki N ka paga nha dívida, N ta fla si, Xa N omenta más kapasidadi di água, N ta ben ku mutor más grandi. Banku ta txiga ta finansia-m, el ta finansia-m, el ta txa-m, é sima mi, N ta kunpra un karu na Mérka. Xa-m bai na kel-li midjór. N ta kunpra un karu na Mérka, óra ki N ka paga karu, ki N ta dadu otu, otu inpréstimu. Abo, bu ka pode dadu inpréstimu, ta aumenta inpréstimu, ta aumenta dívida riba di inpréstimu. Kuzê ki ta signifika? Ki kel-li é un entravi a dizenvolvimentu. Ami, óras ki N poi mas u ki es da-m más dinheru, ki N poi uma mákina di agua ki ta leba más kapasidadi di agua, ago N ta bende más agua pa agrikultura, pa konstruson. Dja N ta bende agua pa algen bebe, agua putável, pa limária. Abo dja tudu algen ta kunpra-m agua. Ami kel dinheru di agua N ta paga banku. Ten un persentajen ki N ta tra senpri pa N paga banku. Ago N sa faze nhos kabu di Kabu Verdi. Kabu Verdi, kuzê ki Zé Maria Neves fla? Nhos é menti, nhos é menti di nos pulítiku. PIB ta omenta, ker dizer, nu ta omenta produson, ma bo ka ta paga dívida. Bu ta omenta dívida. Xa-m da pa tras un kuzinha pa nhos pode ntende kuzê ki kuzê ki kris fla li sin, gentis. Contenção, conforme as recomendações das instituições financeiras internacionais. Contenção, Contenção é sima N ta fla si, no, bu ten ki kontrola bu dívida. Abo bu ka pode sa ta omenta dívida. Kabu Verdi, dívida dja rabenta. Nen, nen polítikus ka sabe dívida di Kabu Verdi mo ki sa ta ba ser. Carlos Veiga kria dívida, Zé Maria Neves aumenta dívida, Ulisses ben kaba pô-l inda más txeu. Nton, modi ki bu ta ten pulítiku na Kabu Verdi ki ka ta pensa na konsekuénsia di dívida ki el sa ta aumenta kada vês más na Kabu Verdi? Anhos é irresponsável. Carlos Veiga, Zé Maria Neves, Ulisses Correia, anhos é irresponsável. Anhos é irresponsável porque Kabu Verdi ka ten un fábrika di produson. Dja nhos responde li. Kabu Verdi e fábrika di konserva na Mai fitxa, fábrika di konserva na São Nicolau fitxa, fábrika di konserva na São Vicente reduzida algen kel Frescomar Santinha ba fitxa. Nton tudu ki ta produziba na Kabu Verdi fitxa. Avion bendedu, barku bendedu, tudu ki ta da dinheru na Kabu Transkor bendedu. So na kol bendedu, é na kol bendedu, mar bendedu, sol bendedu, aeroportu bendedu, tudu ki ta jeri dinheru na Kabu Verdi bendedu, moku pa nos pulítiku. Modi ki abo go bu ta rezolve prublema di dívidas di Kabu Verdi? Agora nu na kel dijital, N ka skese nau. Nu obi. Na sexta-feira, quando o senhor conversou com os jornalistas sobre estes 4 anos de, de mandato, há uma frase que registrei sua, um, que dizia que a presidência tem sido um espaço de aprendizagem e que tem reduzido a leitura das redes sociais para não desaprender. Nós vamos entrar uh, numa. Em 2026 vamos ter. Modi ku ta desaprende? Kuzê ki bu prende pa bu Xa-m fla nhos un koza li. José Maria Neves meste ntende otu prosesu. Pulítikus di Kabu Verdi meste prende un prusésu. É ka pamodi nho é prizidenti ô Ulisses é primeru-ministru, anhos é donu di konhisimentu. É li ki sta prubléma. É pur isu ki nos di redi sosial, anos é kes algen ki parse pa ben konbate nhos. Anos nu, anos nu surji, Deus traze-nu pa ben konbate nhos. Purki povu di Kabu Verdi ben ta inganadu duranti 35 anu. Si nu tinha 20 fábrika na Kabu Verdi, nu sa di ta brigaba? Si nu tinha 20 avion Boeing ki ta voaba na Kabu Verdi, nu sa ta ben brigaba? Si nu tinha barku na mar pa tudu kantu, nu sa ta ben brigaba? Si nu tinha água di mar transformadu ki é na ribera ku riu ta kóre, agrikultor ta produziba, nu staba li ta brigaba? Si nu tinha ospital di ponta, anho nhu prometeba elikópteru pa Brava, anho nhu ka prometeba elikópteru, nhos obi li, Zé Maria Neves ka prometeba elikópteru, na undi elikópteru? Na undi elikópteru ki nhu promete? Na undi algen di txan ki bu faze projetu, bu toma dinheru di, bu, bu tra 0,5% di vensimentu di kada un funsionáriu na finansa? Na undi ki kel dinheru bai? Na undi ki kes tudu ajuda bai? Nhu, nhu para di Casa para todos bai ti ki dinheru kaba, para, paradu, torna ben fazedu otu empréstimu. Ka, é, é tanta koisa ki, ki é un lokura. Avion prezu na Merka. Avion prezu na Holanda. Nhos odja li, gentis, é inadmisível. Abo nos nu surji pa nu resolve problema di menti di povu di Kabu Verdi. Abo nhos kre pa nhos fika la pa senpri? Pa nhos, só nhos papia ka sin? É só nhos ki ta, ki ta, nhos ki ta faze tudu asnera di Kabu Verdi, nhos go, nhos ka kre pa ningen papia. Nu ata bai, gentis, nu ata bai. Vamos ter eleições e politicamente vamos ter os nervos à flor, à flor da pele. Um, vamos ter um debate político intenso, contaminado pelas redes sociais, pela inteligência artificial, que hoje já faz parte do nosso dia a dia. Como é que o senhor perspectiva o ano eleitoral 2026? Antes é papia. E inteligência artificial. É Cabo Verde ki kria-l? Inteligência artificial existe na China, existe na Japão, existe na América, existe na Brasil, existe na tudo país do mundo desenvolvido. Tudo país desenvolvido. Es ka sa ta ba papia di, di inteligência artificial. Abo na América ta papia di inteligência artificial. Abo li na América es faze, tem um senhor que ta bisti moda Trump, ki ta papia moda Trump, kabelu pustis, ropa, fatu, a el se prugrama é kela ki se prugrama, el é Trump. Na Brasil es faze un Trump pikinoti. Na kada país du mundu, na, ten na, na, na Rúsia es ta faze Putin. Na kada país du mundu, es ta faze kel pamo liberdadi di spreson. Liberdadi di spreson. Freedom to talk. A Desdi ki nu ka sa ta poi violensia, desdi ki nu ka sa insentiva benda di droga, desdi ki nu ka sa faze insentiva venda di alkua, desdi nu ka sa faze insentiva venda di, di, di arma, desdi ki nu ka sa ta poi povu ba mata konpanheru, desdi ki nu ka sa ta faze nada pa ba faze algu di mal. Abo, human right. Anos nu sta ta trabadja. Senhor José Maria Neves, ami N ta trabadja pa human right más di ki polítikus di Kabu Verdi. Pamodi si polítikus di Kabu Verdi, nhos, nhos ta trabadja pa human right, pa, pa, pa direitus humanus, nu ka ta tinha duenti ta móre dentu di hospital ta spera evakuason en plenu sékulu 21. Nhos sabe kuzê ki N papia ku nho? Nu ka ten ambulánsia, nu ka ten bonberu. Nu ka ten evakuason, nu ka ten hospital. Abo human right primeiro é vida. País sta na miséria. Nu kontinua. Sobretudo à, à serenidade, que se faça um debate elevado, um debate de ideias. É claro que esse debate muitas vezes é contaminado pelas milícias digitais que têm perturbado. Gents, N kre ben faze un vídeo sobri kel di milísia digitais. José Maria Neves disrespeita tudu kabuverdianu. Nhos tudu nhos toma atenson. Nhos grava-l pamo N ta ben pô-l pa nhos obi. José Maria Neves disrespeita tudu kabuverdianu spadjadu na mundu interu, el i Ulisses Correia Silva. José Maria Neves ku Ulisses Correia Silva ta pensa igual. Anhos, anhos é ditador. Anhos, nhos ka tene kapasidadi di nhos sta más na pulítika. Purkê? Óra ki bu ta faze es akuzason, José Maria Neves, un prizidenti di Repúblika, ku un primeru-ministru, faze un akuzason di ki milísias dijitais, nha jenti, kel-li é nível di prizidenti da repúblika ki nu tene, kel-li é nível di primeru-ministru ki nu tene. Abo pa ten milísia, Xandão i sinhor Zé Maria Neves, abo é inkonpetenti. Ulisses Correia Silva, abo é inkonpetenti. Xa-m splika nhos purkê di djantis. Milísia é un órgon kriadu. foi aprovadu pa partidu úniku ki bu ta faze inskrison, bu ta toma treinu, identifikadu, bu ten un statutu, bu ten un vensimentu, bu ten arma, bu ten X kondisons pa bu serba milísia, ki milísia era moda un pulísia. Nhos odja li, abo é inkonpetenti, abo é, nunka N pensaba ki Zé Maria Neves era ton pikinoti sin. Nunka N imajinaba un prizidenti di repúblika ta faze es afirmason ki milísias dijitais di Ulisses Correia Silva é un vergonha. Kanta pol tudu pa nhos odja. É un vergonha, porquê? Milícia digital é kel ki ta apoia Francisco Carvalho. É kel ki é kontra sistema. Nhos repara, nhos ta odja, milícia digital é nos ki ta apoia Francisco Carvalho. Milícia digital é ka kes algen ki ta mostra salamita é ka milícia digital. Tia é ka milísia dijital. Italvina é ka milísia dijital. Kes algen ki ta faze kes live ta ten txeu prubléma, ka sin ta da txeu prubléma, géra. Punk é ka milísia dijital. Tranka fulha ki ta sta na se na ses kuza na filmi na Facebook é ka milísia dijital. I kel otu José é ka milísia dijital. Se bai ka milísia dijital. Nhos odja, el é un Zé Maria Neves. Gentis, nhos diskulpa, ma N ta ben faze kel vídiu li midjór. Nunka N pensaba na nha vida pamodi un prizidenti di Kabu Verdi ta papiaba es asnera li. É un vergonha, it's a shame of you. Kel é un ómi ki nhos ki nu ta poi prizidenti di repúblika. Gentis, nhos risponde-m. Pa sinhor José Maria Neves ta abri boka ta txoma-nu di milísia dijital. Zé Maria Neves, kel é na undi bu prende? Na skóla Ulisiana? En vez di bu sa ta pensa na dizenvolvimentu di Kabu Verdi, abo bu sa ta ben diskrimina, pamodi kel-li é diskriminason ki bu sta na el. Kel-li é un akuzason gravi pa bu txoma algen di milísia dijital. Óra ki nhos txomadu un kuza, nhos ta leba algen pa tribunal. Abo kel-li é pa bu sta na tribunal. Purki bu ka pode identifika ningen, purki nos nu ka ten puder di prende ningen, nos nu ka ten puder di da ningen ku pou, nos nu ka ten nunhun puder i nu ka ten nunhun dukumentu ki ta mostra-nu pamodi nos é milísia dijital. José Maria Neves, abo é inkonpetenti, abo bu disrespeita, abo bu ta, abo, abo bu ka ten onestidadi, abo é un omi fraku, purki kel kuza li ki bu papia é un vergonha pa nho. É un vergonha pa nason kabuverdianu. Kel-li é pa poi na inglês propi, pa merkanu, pa otu país obi, pa odja konpetensia. Bu ta oia Putin ta papia si, bu ta oia Trump ta papia si, bu ta oia prizidenti di Xina ta papia si, bu ta oia prizidenti di Fransa, Macron ta papia kela. Nho, nhos risponde-m. Nhos risponde-m, nhos pensa. José Maria Neves ta moda un pexera, el sta moda un koitadu, moda kes algen ki ta sta na rua, na bar, ta babe, ta papia monti di asnera. Purki kela é linguajen baxu abo é incompetente propi e, e sim, e, não, e, não, para José Maria Neves binha live com Alvarenga na CV Diáspora, precisamente, binha live com o digital, polícia digital. José Maria Neves, anho, José Maria Neves, abo é vergonha agora, chama fanho claro. Anho é vergonha, abo é vergonha de nós tudo. Zé Maria Neves é vergonha de nós tudo, gente. Nós de PAICV que te defende Zé Maria Neves, é aquele que é nosso líder. Kel ómi la ki é nhos líder. Un líder ta txoma algen, un primeru-ministru ta txoma algen di milísia dijital, un prizidenti di repúblika ta txoma. Anhos, José Maria Neves ku Ulisses é o mema farinha do mesmu saku. Ka ta tra, ka ta poi. É, é tapu ku banganhu. Gentis, é un vergonha. Nu kontinua. Nu kontinua pa nu pode obi-l ta papia xandal pa tras un kuzinha. Para. e regulamentarmos a utilização das, das redes sociais Agora, uh, não para para. que não se transforme endividamento. Uh, mas a dívida, uh, Nhos desde obi. que orientada para uh, investimentos, uh, a criação do capital uh, e também uh, o investimento no desenvolvimento dos recursos humanos, criando as condições para sustentar uma forte dinâmica de crescimento e desenvolvimento, a dívida tem que, que ser feita. Uh, nos últimos anos tem-se feito um esforço para. Mas é uma redução. recomendação do FMI e do Banco Mundial para que contenhamos a dívida. Nhos sta obi, a, Zé pô-l pa a ripiti. relação da dívida uh, em relação ao PIB está a, a, a diminuir, mas o, o estoque da dívida está a aumentar e, e é preciso contenção, conforme as recomendações das instituições financeiras Nhos obi internacionais. gosi li. Na sexta-feira, quando o senhor eh, conversou com os jornalistas sobre estes 4 anos de, de mandato, há uma frase que registrei sua, eh, que dizia que a presidência tem sido um espaço de aprendizagem e que tem reduzido a leitura das Nhos redes obi. sociais para não desaprender. Nós vamos entrar eh, numa. Em 2026 vamos ter eleições e politicamente vamos ter os nervos à flor, à flor da pele. Um, vamos ter um debate político intenso, contaminado pelas redes sociais, pela inteligência artificial, que hoje já faz parte do nosso dia a dia. Como é que o senhor perspectiva o ano eleitoral 2026? Bom, eu apelo sobretudo à, à, à serenidade e que se faça um debate elevado, um debate de ideias. É claro que esse debate muitas vezes é contaminado pelas milícias digitais que têm perturbado o debate e, e, Mas que também ajudam os partidos. Milísia digitais ta perturba debate. Gentis, kel é nhos prizidenti. N krê faze nhos tudu un pergunta di si li. Zé Maria Neves, dja bu da prova ma bu é inkonpitenti propi. Milísias dijitais ta perturba. Anos é perturbador. Anhos é disgrasia di Kabu Verdi. Abo nos digital nu kria dívida di Kabu Verdi? Nos digital nu kria falta di hospital? Nos digital nu distrui txan ki nhu toma monti apoio pa juda txan? Nos nu fazi merkadu di koku ki ki é un porkaria? Nos nu bendi avion? Nos nu bendi barku? Nos nu bendi merkadu di tenis? Merkadu tem kampu di tenis? Nos nu bendi, nos nu bendi mar? Nos nu faze casa para todos, tudo um porcaria de trabalho, tudo complicado. Que tem da casa para todos seu problema. Sem Maria Neves. Não nu tra dinheiro de 0,5% de, de vencimento de tudo Cabo Verdeano na INP, INPS, na finança. Nós não deixa alguém morrer dentro do hospital porque tem evacuação. Nos nu ten, nu, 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 nu da seka, falta de água na casa de alguém, falta de luz. Nos nu cria desemprego. Nos, Zé Maria Neves, ele, Zé Maria Neves, é um vergonha. A mim nunca me imaginava que bu ta chegava aquele, aquele é falta de juiz. Pamodi nos que polícia digital, nós nu ta cria, nós é um obstáculo El dja-s fadiga. N kre fla nhos un koiza di sini. José Maria Neves, kantu el fla di pulísias dijitais, é kes algen ki é kóntra sistéma ki ta apoia Francisco Carvalho. José Maria Neves sta ku Lis Correia Silva, purki el uza o mesmu termu ki Ulisses Correia faze pa determina, pa intimida-nu nos ki ta sta na redi sosial. N ta pidi pa Putu di Zinha, N ta pidi pa Jailson, N ta pidi pa pa LP, N ta pidi pa tudu kes algen ki ta faze live, Moku, Yuka, pa tudu algen ki ta faze live, pa nu papia sobri nos Presidenti da Repúblika ki txomanu di purturbador di dibati. di dibati elevadu di Kabu Verdi di pulítikus. Gentis, kuzê ki Zé Maria Neves papia li di kel-li nunka N odjaba na Kabu Verdi. Pedro Pires ka ta papia kel asnera la. Mascarenha ka ta papia kel asnera la. Aristide Pereira era na otu ténpu. Fonseca tanbê ka tinha dijital. Nunka papiadu di dijital. Para alén ki Fonseca tinha ses prubléma, ma kel-li é se prubléma. Ma agora pa un prizidenti di repúblika ta ben fla ki i milísias dijitais ta perturba. Bu faze un akuzason, é un krimi, i bu faze mas un otu akuzason ki é mas un otu krimi, porque rede sosial nunka é obstákulo pa pa, pa debate. Si na Merka é ka, é ka obstákulo, si na Fransa é ka obstákulo, si na Holanda é ka obstákulo, si na Portugal é ka obstákulo, si na nenhum país é ka obstákulo, nton é na Cabo Verde ki é obstákulo, é pamodi nhos inkonpitênsia. Pa nhos sa ta kontinua ta ngana povu sima nhos pensaba ki era antis. Anos nu surji pa nen salva Kabu Verdi. Nos di redi sosial nu en salva Kabu Verdi ku nos dinheru. Abo ka repara? Ba odja, sa fendi tudu ora. Kuzê ki sa fendi tudu ora faze pa Kabu Verdi? É ka evakua algen? Abo bu baba live na sa fendi tudu ora. José Maria Neves staba na live na sa fendi tudu ora. El staba na live na Civi Diáspora Movimento. José Maria Neves ka ta dau vergonha? José Maria Neves staba na live, na live djuntu ku Oracy. What are you talking about, man? Hã? Ulisses Correia Silva ta sta djuntu ku Maika, Maika Lobo, ki Maika Lobo é un ke ke ta lembra, nka kre ben papia di Maika Lobo, ma nka ta lembra papia di Maika Lobo. Ki ta konta so mintira i falsindadi, ta kuza. Nunka Francisco liga Maika Lobo, nunka Francisco pensa na leba Maika Lobo tribunal. Nunka Francisco, nhos odja, no, nta kanta poi nhos pa nhos odja. Nhos odja, nhos odja ku nhos propi odju. Nhos odja li. Nhos odja. Omi ma mintirozu di Facebook sa djuntu ku lixo ladu a ladu. Nhos odja kuzê ki Michael Lobo skrebe. Nhos, xa-m lê. Xa-m poi ki nos tudu ta lê. Nhos odja. Michael Lobo, nhos odja. Xatiadu com o MPD. Xatiadu com o MPD. Para de gente. Xatiadu com um MP, com, não, xatiadu com MPD e governo. Michael Lobo despeja o saco. Este é pior MPD e o pior governo da história de Cabo Verde. Cabo, como também odja-l junto com Ulisses Correia Silva. Gente, gente, que digo mano próprio, eu sou ele. Escreve, este é o pior MPD e pior governo da história de Cabo Verde. Depois aparece junto com o primeiro-ministro. Eu sou ele, gente. Gente, ele chama eu uma coisa ali. Nunca Francisco liga Mike, nhas coisas. Nunca Francisco liga alguém que ta faze live contra ele, nhas coisas. Por isso que nsa fla nhos tudo li sini, gente. Nhos obi li. Políticos de Cabo Verde, es ka sa aguenta pressão. José Maria Neves, su ka sa aguenta pressão, é bu problema. Abo bu ka pode, bu ka pode ben controla ninguém. Nhos obi se ke ba ta papia, nhos obi. Partidos e ajudam quem também está a candidatar-se de algum, Nhos obi. para algum cargo público. Claro, mas é preciso. Tanbê el fla kenha ki tanbê nos ki é dijital nu sa ta apoia algun pulítiku a un kargu públiku. Ker dizer, no nu sa apoia Francisco Carvalho. É kel-li ki José Maria Neves sa ta fla. José Maria Neves é kóntra Francisco. José Maria Neves é kóntra Francisco. Tudu algen pa sabe kel-li. José Maria Neves é kóntra Francisco pamodi di próva di si-li. I el da di akordu. José Maria Neves é kontra Francisco Carvalho pamodi é txoma di milísia digital. Ka ten ningen ki é favor a Francisco ki ta fla milísia digital. Nen bu ka ta pensa propi na milísia digital. Propi kel konbersa li, se Francisco ki, ki kel jornalista di faze-l pergunta, pamodi el é MPD, Rocha, kel, kel Rocha el é MPD, nha kustuma ataka-l na live. El é MPD, el é kunpradu pa Ulisses Correia Silva. Kuzê ki ta kontise? Nhos obi kuzê ki ta kontise. Nton, abo, antis, nhos obi muitu inportanti li. Abo, si se fazeba Francisco kel pergunta la, Francisco ta fla, Nau! Redi sosial sta da grandi kontributu pa dizenvolvimentu psiko-sosio-kultural kabuverdiana. Abo, si redi sosial sa ta da un grandi kontributu pa uns, agora go pa Presidenti da Repúblika e ka sa da? Pa Primeiro Ministro e ka sa ta da? Algu sta mariadu. Txê nhos responde li. Kenha ki di MPD pode papia faze tudu kuza. Agora ken ki ta apoia Francisco é milícia. José Maria Neves é anti-Francisco. Por isso ki nunka e papia nada pa difende Francisco. El go é ex-presidente di PAICV. Kel-li ki é duedu. Un presidente ki é ex-presidente di PAICV durante 15 anu na puder, pa Francisco un novu presidente, pa un presidente di kel-la ta ben pa ta ben pa televizon di Cabo Verde, kel-la é un kanpanha manipuladu. E jornalista ta faze-l un pergunta ki nhos obi li pa nhos para di nda pa tras un kuzinha antis. Nhos fla-m. Nhos obi. Que se faça um debate elevado, um debate de Nhos obi. ideias. É claro que esse debate muitas vezes é contaminado pelas milícias digitais que têm perturbado o debate e, e, e Mas que também ajudam os partidos e ajudam quem também está a candidatar-se de algum, para algum cargo público. Claro, mas é preciso eh, nós. Eh, Kuzê ki nhos odja la si la? N krê fla pa tudu algen di gosi gó nu ten ki ben djunta, nu ten ki djunta gentis. Nos ki ta, nos ki sta na redi sosial nu ten ki djunta pa nu faze un live djuntu. Un 5, 6 algen pa nu faze live djuntu. Nhos odja kuzê ki ta kontise li. Nhos odja kuzê ki ta kontise li. José Maria Neves, en primeiro di tudu, kel é ka asuntu pa bu papia na tilivizon, na redi sosial. Na tilivizon ki é un redi ki tudu algen ta ten asesu nel. Kel é un asuntu pa bu papia privadu, bo ku un algen ki ka ten nada a ver pa parse pa ba nun plataforma nasional. Pa bu ben fla ki algen ki ta sta na redi sosial ta perturba un kabuverdianu, ta perturba se priokupason ku dizenvolvimentu di país. Kenha ki ta manda evakuason pa Dakar? É ka redi sosial. Kenha ki manda bonberu pa Kabu Verdi? É ka redi sosial. Ta juntadu dinheru. Anbulansia? É ka redi sosial. Tudu kes ajuda ki ta dadu pa famílias ki sta na krizi pa São Vicente é ka redi sosial. Abo tudu koisa, nhos kanpanha, a nhos redi sosial é pa nhos nhos uza ka? Abo bu ta xinti bazofu, bu sta na redi sosial ta papia. Ke é ka di bu mai, é ka di bu pai, i é ka di bo. Sima bo bu ten asesu a redi sosial, anos nu ta sta na país más dizenvolvidu ki Kabu Verdi. Abo bu ta atxa go pamodi abo bu ten asesu. Nhos ten tudu kondisons na Kabu Verdi, anos go na Merka go, na Holanda, na Fransa, na Inglatera, na undi ki ta stadu. Pô na Merka nos é txeu. Pa nu ka ten direitu di ten redi sosial, di nu opina. Abo bu kre torna Kabu Verdi na Norte Koreia. É kela ku kre faze. José Maria Neves e Ulisses Correia Silva kre torna Kabu Verdi na Norte Koreia. Ki bu ka pode papia, bu ka pode kritika, bu ka pode da opinion, bu ka pode manifesta, bu ka pode pensa, bu ka pode expressa, bu ka pode post, bu ka pode faze live, bu ka pode. Não, José Maria Neves. Kel-li é bu, kel-li é trivimentu di bu parti. Bu é tri, kel-li é pa fla nha gente. El ta pô ta disrespeta-l. Pamodi el é disrespetanu nos tudu. Primeru algen ki disrespetanu é senhor José Maria Neves. José Maria Neves disrespeta tudu kabuverdianu ki ta sta na internet ta odja live. Pamodi ki nhu nhos ta sta li ta odja nha live ki anhos, anho nhos ta sigi milísia ka? Anhos é parti di milísia ka? Anhos é milísia tanbê. Pamodi nhos ta kumenta, nhos ta konpartilha. José Maria ofende kada un di nhos, gentis. José Maria Neves ofende kada un kabuverdianu ki ta sta na Facebook ta odja u ki ta dadu na Facebook. José Maria Neves ofende tudu kabuverdianu, ka inporta na undi bu sta, pamodi bu tilifoni di bo, el é kre ta-u liberdadi di bu pensa i liberdadi di bu akonpanha. Nhos obi. Regularmos e regulamentarmos a utilização das, das redes sociais. Ago, ago kel-li na ki mundu? Não, ten ki ben faze un otu live sobri kel-li. Gentis, agora go José Maria Neves kre ben regulamenta rede sosial. Mas José Maria Neves, bo tene kabesa na, na undi ku tene kabesa? José Maria Neves. José Maria, ele, alguém, alguém ka sa kobau pamodi ka vale a pena, ka assim? Pa ka fladu é ma kriason ki liga, ma bo merece um bom, n ta kobau mental. Assim dja ta fika midjor, pamodi abo ka é pamo bo é trividu pa bo ben papia na tilifoni di alguém, na rede sosial di alguém. Ago nhos imajina um presidenti ta fla es ten ki rugulamenta rede sosial di Kabu Verdi. Zé Maria Neves, abo kel-li é anti-konstituison. Abo konstituison kabuverdianu nen anho nhos kre poi lei pa algen ka papia na redi sosial. Bu ten ki ba konstituison, nhos ten ki leba parlamentu, bu ten ki a promulga. I kel konstituison sta ta fika un konstituison di ditadura, ja Kabu Verdi ta dexa di ser dimokrata. Zé Maria Neves, abo é malkriadu propi. Pamodi di bo é dizaforu pa bu fla ki bu ta rugulamenta, es ten ki rugulamenta redi sosial. Kenha ki ta roba ka ta kadia. Kenha ki ta desvia dinheru ka ta kadia. Kenha ki ta, ta panha projetu ta dadu dinheru pa metedu pa konstruson di ospital ka ta ba kadia. Kenha ki faze merkadu di koku ki é un porkaria ku sela kel ka sa fadiga kel ki ka ta kadia. Ken ki bende mar ka ta kadia. Ken ki bende aeroportu ka ta kadia, ken ki bende TSV ka ta kadia, ken ki bende tudu kes enpreza dentu di Kabu Verdi ki país fika tudu trapadjadu ka ta kadia, ken ki bende avion ka ta kadia, ken ki bende barku ka ta kadia, ken ki distrui txan ka ta kadia, ken ki sa ta distrui Son Visenti ka sa kadia, ken ki sa distrui joven pa poi na pa manda fora di país ka ta kadia. Gentis, nhos obi. Gentis, José Maria Neves, abo di bo go abo abo go não, abo di bo é xuxadera propi. Gentis, N ta para li pamodi N skese. N ten un live logo a seguir, 6 hora, ki é ku Dulce Lopes. Nhos sa ta obi, gentis? Nu ten un live muito forte ki é ku Dulce Lopes. E muito importante é ta ben fala um pouco sobre se se dom ki Deus dal sobre ajuda famílias e comunidade cabo-verdiana. Ma N kre fla nhos tudo li sini, nu ta para nu ta odja e ku muita tristeza nu ten um presidente ki ta papia Para si. que não se transforme num instrumento de desgaste das instituições democráticas. Ago, ago ki dia ki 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 rede social ta desgasta instrumento democrático? Si ele ta faze democracia? Zé Maria Neves, kuze ku ta ntende pa democracia? Zé Maria Neves, abo keli é vergonha pa nhos obi. Tal que o debate seja um debate de ideias, um debate elevado, até porque senão estaremos a contribuir para o cansaço das instituições e para o desgaste. Agora de instituições, abo instituições é dinheiro que nhos nhos tene. É ka maquiado não, é burro. Nhos obi, Zé Maria Neves, obi um coisa ali. Abo de nhos ka acaba com a instituição de Cabo Verde. N ta abri boka, N ta papia gosi, ta dadu taki. Kantu mudjer ta detadu kel pa pode sta ta trabadja frenti di un instituison? Kantu mudjer ki ta promovedu pa diretora, pa prizidenti, pa jistora, pa keli, pa sekretária, pa ministra ki ta detadu kel? Kantu mudjer ki pulítikus ta uza pa da mudjer un puzison? Zé Maria Neves, abo ki rabenta ku instituison é propi nhos pulítiku. Kantu mudjer ki ten se maridu na kaza ki ta deta ku governantis pa pode ten trabadju i sukundidu? Ha? Na modi? Ta tendu fidju dentru di governason ku otu mudjer. Zé Maria Neves. Kanta na parlamento Orlando Dias txoma nho qual é o moral que senhor tem? Senhor troca de mulheres como trocar de cuecas. Zé Maria Neves. Zé Maria Neves. Que exemplo ki nho nhu ten di da ki na parlamentu diputadu djuntu ki nho djuntu ki nho txoma nho di kel-la é puteru e txoma-u di puteru pamodi un ómi ki ta troka di mudjer moda troka di kueka é un ómi puteru é un ómi sen onestidadi é un ómi sen responsabilidadi é un ómi sen sen valorizason di mes sen étika sen moral É un ómi ki ka ten kontrolu di se tezon. É un ómi ki ka ten kontrolu, ki ka nporta ku mudjer, ka nporta ku família, ka nporta. Abo, abo un ómi, un ómi ki ta deta ku mudjer, ku tudu tipu di mudjer. N ka sa ta fla nho pa nhu ka ben pega. Dja nhos obi ben, pa tudu algen abri obidu li pa kuza. N sa ta fla kondison di un algen ki ta troka di mudjer mo troka di kueka, kela ki Orlando Dias papia. Purki Orlando Dias papia pur es interlinha ki N sa papia. N ka sa fla nho pa nho apanha, nhos obi li, pa es ba, es sa ta pruveita tra tópiku pa es pode ba poi na tribunal. É sin ki es sa pensa. Si es kaba ku dijital, konta mas pa es leba Alex pa tribunal. José Maria Neves, pa tudu algen intende, pa tudu juiz, pa tudu prokurador da Repúblika, pa tudu algen fika keli na kabesa. Ami N ka fla José Maria Neves puteru nes mumentu. N ka fla José Maria Neves ta ka ta respeita mudjer nes mumentu. N ka fla nada di keli nes mumentu. Nes mumentu N ka fla N ka mensiona nada di keli nes mumentu. N sa ta fla-u di kuzê ki kuzê ki Orlando Dias fla ki anho nhu ta troka di mudjer mo troka di kueka. Troka di kueka, bu ta tra bu ta bota. Ta sa xuxu, bu ta limpa polpa bu ta bota. Oh, e ta ratxa bu ta bota. É, quer dizer, kueka é ka nada. Kueka é un kuza ku ta uza skundidu. Anho nhu ka ten nunhun izénplu sima Orlando Dias fla pa da algen. Dibati pa baxu di mudjer é bon dibati, ka sin? Pa baxu di mudjer é bon dibati. I dispos, primeira dama di nho, agora N ta bega fundu go, primeira dama di nho, kantu dinheru ki nhu paga primeira dama? Sai na jornal, sai na tudu tilivizon, sai na tudu lugar. Anho é un prizidenti di repúblika ki da un mudjer ki algen ti na ta faze pergunta pamodi Débura é nha vizinha, el é di bairu, na dixida di kel otu ponta, mi N ta mora na kel otu ponta. N konxe se mai, N konxe se pai, N konxe se kaza, N konxe família interu, N konxe-l minininha, N konxe-l magrinha, seka, minininha. El é ka pode nen ka se lenbra di mi Pamodi N ta baba kaza di Manel, N ta ba kaza di Paulu Fitiseru, N ta kaza 4, N ta ba na kel lugar ki es ta mora, na kel lugar la propi. Vizinha, xa-m fla sin, ka? Di omi adiventi, i, i kel omi ki, ki, ki é pastor. Pastor me sta na igreja, igreja Nazareno. Nton ki é pegadu kes, ke kel kaza, kel zona i kaza Ildinho ku Álvaro ku Zé lá, na kel un lugar, kes kaza fetu kuazi igual, na dixida pa Txadinha. N konxe Débra desdi mininu. Alô, nhu ta pô-m piza nho pamodi nho, nhu sa ta disrespeta tudu algen, ka sin? N sa piza nho pa nhu xinti pamodi nho, nho nhu da mudjer ki tinda ta fazedu pergunta ki Casimiro, Casimiro faze pergunta como é ki Débora é primeira dama si ka ten estatuto di casamento. Kel é Casimiro ki papiaba. Porque é contra a Constituição, é contra a lei. Bo, bo, bo ten primeira dama, bo ten ki apresenta património, bo ten ki, matrimónio, ki digo, bo ten ki apresenta documento ki abo é casado. Bu ten ki apresenta pa ser primeira dama. Bu pikena ka pode ser primeira dama. Agora, ami N ka sabe si bu kaza ou bu ka kaza. Pamodi Débora parse, sin ki bu ganha ileison, Débora parse komu bu, komu bu mudjer. Tudu algen sabe i tudu algen odja kela. Anho nhu disrespeta tudu algen di Facebook. Agora, ami N sa ta fala verdadi. Nhu obi un kuza, ami N sa fala verdadi. Abo Débora na undi ki staba? Ken ki konxeba Débra ku nho? Ningen, ka ten ningen ka konxeba, nen na kanpanha Débra ka subi palku ku bo pa papia. Ningen ka sabe nada. Vira si Débra parse komu un mudjer. Hum? Dispos, ben strilha ki nhu da un monti di dinheru, abo oji dja, dja bu izajera, respeita presidenti. Agora, ele, Domingos Pinto, Domingos ta fla-m pamodi N disrespeita presidenti. Abo presidenti ka disrespeita-m? Milísia digitais é kenha? Ami N ka ta sta na digital? É ka mi ki ta txomadu di milísia digitais? É ka nos ki ta sta na internet? Abo, José Maria Neves disrespeita tudu kabuverdianu. Ami N sa ta papia di un minina ki N konxe, minininha, N ka fla-u el é mau pesoa, N ka fla-u el é di mau família, N ka fla-u nada, Débora é di mau família, el ten bon família. I xa N ka bai fundu, pa N ka bai fundu pa ka kuza, ka sin pa ka barajadu. N ka disrespeta-l nau. Tudu ki N papia é verdadi. Disrespeita é sin fala mintira. Kel-li ki ta fladu disrespetu. Disrespetu é kuandu bu sa konta mintira, bu sa ta kuza Algu ku palavron, ku malkriason, ku kel-li, ki kel-li ki ta fla, abo pa, pa mi rispeta-u, bu ten ki rispeta-m. Ka bu iziji rispeitu di algen pa bo ka rispeta algen, pa bo ka rispeta nos di Facebook. José Maria Neves disrespeita tudu nos di Facebook. José Maria Neves insulta tudu nos di milísia. Ami é milísia. Nhos kre pa N xatia gosi li? Ulisses Correia Silva, mesma coisa. Ami é milísia. Ulisses ka ten fidju ku se mudjer dentu di kaza ku otu minininha. Ha? Ami é milísia. Nos ta sta na Facebook, anos é milísia. Ami N ta dimiti pa algen txoma-m di milísia. Nhos responde-m, N pode pô-s na tribunal. Pamodi ki el ta txoma-nu? Nos tudu, é tudu nos ta faze live pa nu labanta prosesu, pa nu manda pa bu odja si kel-li, si kel-li, si kel-li ka un disrespetu pa tudu algen ki ta faze live. Milísia di ka sei kuzê. Kenha ki é milísia li? Anos nu ta da algen ku pau, anos nu ta prende algen, anos nu ta priva algen di papia, anos nu ta. Kuzê ki nu ta faze? Tudu é dentu di nos tilifoni, ku nos dinheru, ku nos vida. Nu ka ta pagadu nada, nos nu ka votadu, nu ka podu na puder, nu ka ta poi ningen na kadia, nu ka prende ningen, anos nada nu ka faze. Nen na mudjer di nhos nu ka ta mexe, nen na ningen, nen na nhos fidju, nen na ningen. Anos nu ka ta faze mal a sosiedadi kabuverdiana. Nos ki ta sta na vídiu ta faze, ki ta faze mal é kes mininas ki ta sta ta mostra ses ratxa kadera ki tudu algen ta konpartilha. Kel-la ki é mal pa sosiedadi. Kes ki ta ben ku prubléma di maridu ku mudjer ta briga pa li, ta faze disparati, monti leviandadi, ta dana, ta konpo, ta dana, ta konpo, ta dana, ta konpo, ta dana, ta konpo. Ta ben pa Facebook ta faze so leviandadi. Kel-la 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 ki é disparati. Kel otu ki ta ben papia kuza ki el ka ten ninhun konhisimentu, ta papia so asnera ku leviandadi, ku xuxadera, ku palhasaria. É kel-la ki es gosta. Es es gosta. Kel ki ta ben konta mintira, é kel-la ki es gosta. É kes, é, é, quer dizer, nós ki sa ta luta pa transforma Cabo Verde, nós é milícia. José Maria Neves, abo bu sai na televisão, bu sai na jornal, que Ulisses Correia Silva, governo da MPD levou, como bu sa ta pagaba primeira dama, que nunca sei se é primeira dama ou que primeira dama, 310 conto, que vai para 5 mil conto, vai para 5 mil e tal conto, ou dizer, hã? Sen autorizason. E sai na tilivizon, e sai na jornal, e sai na tudu kau. I kel-la é un vergónha. Imajina Trump ta lé kel notísia, imajina Macron ta lé kel notísia, imajina tudu kes prizidentis di otu país ta fla, Prizidenti sta ba mexe na 300 i tal dóla. Ha? Djentis, 300 i tal no, 3 mil, xe, 310 konta, 3 mil i tal, 3 mil i tal dóla, 3 mil i tal dóla pa un prizidenti di stadu da nason, un país soberanu. indipendenti, autónomu, dimokrátiku, abo xéfi di Stadu Maior ta ba paga mudjer 310 kontu ô 320 ô kantu, N ka se nen kantu própi. Kel-la é un kuza kurétu? Nhos risponde-m. Djentis, kel-la é un kuza kurétu? Ami. N ka ta faze kela 300. Djentis, kel-li é pa nhos odja, kel-li é pa nhos odja dimenson di nos pulítiku. Na undi ki e ta ben, djentis, kel-li é gravi, na undi ki nos, nos, nos prizidenti ta ben, N ta torna ben panha-l gósi li, para, N ka skese del nau. Djentis, nhos odja, N ta pô-l la na kel lugar própi, para li, nhos pode faze kuzê ki nhos ta faze. Djentis. N ta torna pô-l. N ta torna pô-l. Ó putu di zinha, abo bu sa ta ri. Obi kuzê ki e fla. Nho go pa nho ata sta. Nho obi. Da primeira dama se é funcionária do Estado logo que que das após as eleições se assumiu plenamente o próprio Estado garante o seu vencimento para Sim, e foi, e foi pela primeira vez que nós introduzimos a questão no, no, na Lei Orgânica da Presidência da República em 2007. Esta sua preocupação ao Primeiro-Ministro Luís Montenegro e ao Presidente da República Marcelo Ouve, Na minha última visita a Portugal, falei tanto com o Sr. Presidente da República como alguns deputados Não, aquela no sentido de, de fazer o acompanhamento dos factos através de mecanismos que lhe permitam ver a, a, a desinformação, a má informação, o discurso de ódio e que Pá, já não dizia mais para trás. nas redes sociais. Não. Tais, Obi. perturbado o debate e, e, e Mas que também ajudam os partidos e ajudam quem também está a candidatar-se algum, para algum cargo público. Claro, mas é preciso uh, nós uh, regularmos. Está bem regulou. Regularmos a utilização das, das redes sociais uh, para que não se transforme uh, num uh, instrumento de desgaste das instituições democráticas. É, é, fundamental que o debate seja um debate de ideias, um debate elevado, uh, até porque senão estaremos a contribuir para o cansaço das instituições e para o desgaste da própria democracia. Mas eu não tenho ouvido iniciativas por parte dos partidos para fazer este controle. É claro que é preciso insistirmos, e o Presidente da República deve insistir nesse apelo para que os atores políticos regulem a, a utilização das redes sociais. Há algumas providências que a Comissão Nacional de Eleições está a tomar no sentido de, de fazer o acompanhamento dos factos através de mecanismos que lhe permitam ver a, a, a desinformação, a má informação, o discurso de ódio e que uh, proliferam nas redes sociais. Uhum. Nestes quatro anos o senhor fez várias, várias intervenções, inclusive com chamadas de atenção uh, ao governo. Uh, eu vi pessoas próximas do MPD, alguns opositores seus e próprio alguns membros do governo no Parlamento, ou quando do PCFR, a dizer que o senhor tinha a tentação de governar o país a partir do Palácio do Platô. Qual é a resposta que dá a estas críticas? Uh, nem, nem de perto, nem de longe. Eu, enquanto Presidente da República, tenho feito tudo para cumprir o meu papel de árbitro e moderador do sistema político sem interferir. Na sexta-feira, quando o senhor conversou com os jornalistas sobre estes 4 anos de, de mandato, há uma frase que registrei sua, que dizia que a presidência tem sido um espaço de aprendizagem e que tem reduzido a leitura das redes sociais para não desaprender. Nós vamos entrar numa. Em 2026 vamos ter eleições e politicamente vamos ter os nervos à flor da pele. Vamos ter um debate político intenso, contaminado pelas redes sociais, pela inteligência artificial, que hoje já faz parte do nosso dia a dia. Como é que o senhor perspectiva o ano eleitoral 2026? Bom, eu apelo sobretudo à serenidade e que se faça um debate elevado, um debate de ideias. É claro que esse debate muitas vezes é contaminado pelas milícias digitais que têm perturbado. Aquele é kuzê? Milícias digitais é kuzê? Gentis, kuzê ki é milícia digitais? Gentis, ki interpretason ki é milícias digitais? Gentis, ki interpretason ki é milícias digitais? Gentis, nhos responde-m li. N kre odja u algen ta fla-m kuzê ki signifika milísias dijitais. Gentis, N kre pa nhos responde-m kuzê ki signifika milísias dijitais. Kuzê ki signifika milísias dijitais? Kel-li ki N kre pa... Kenha ki sta li pa splika-m kuzê ki signifika milísias dijitais? Nu obi mas un otu bes. Nu ata bai pa frenti pa nhos pode intende ben kuzê ki Zé Maria Neves papia. Purki, agora, bo bu pode intende di bu manera, ka sin? Ma kili branku nunka é pretu. Dja nhos obi un kuza ki N sta fla nhos mutu inpurtanti. Mentira nunka é verdadi. Mentira nunka ka ta ser verdadi. Si kre bu konta-l mil bes, el fla ta bai ti ta bira verdadi, ma é mentira. Mentira nunka ka ta ser verdadi. Pamodi é inposível un algen ta txoma algen di milísias dijitais pa bu fla-m kel-li é un bon, é benéfiku. Agora, nu obi, nu obi kuzê ki el fla di milísias dijitais. Turbado o debate e, e, e. Mas que também ajudam os partidos e ajudam quem também está a candidatar-se de algum, para algum cargo público. Claro, mas é preciso nós regularmos e regulamentarmos a utilização das, das redes sociais. Regulamentando as redes sociais. Gente, nós respondemos. Oh puto, N ka sa ta ben pirdi tenpu ki ben diskuti di si nha kabesa o ka bu kabesa, ma li ka personal, li ka personal no. Li sa ta faladu di kuze ki un presidenti di repúblika papia, li ka personal no. Li ka di ami N aseita pa mi milísia no, pamodi milísia ka izistiba antis, ka sin? Kuze ki é sentidu di milísia? Bu ten ki ten un dukumentu, un statutu, ten ki ten un prugrama. Bo ka pode txoma algen di milísia, abo ka pode fala di milísia ka izisti. Milísia di ténpu PAICV tudu é rizistadu, é ku nómi. Éra un, éra móda un pulísia, el ta fazeba un trabadju di pulisiamentu, di kontrolu públiku. Abo bu ka pode, milísia é un instituison kriadu. Abo bu ka pode ben na redi sosial pa bu fla milísia. Pa un prizidenti di repúblika, pa un karker algen pode fladu milísia. Ami N pode txoma un karker algen di milísia, ma pa un prizidenti di repúblika ten ki ten pensa ku kabésa tronku i ménbru. Pamodi e mexe na koiza ki era di Stadu di Kabu Verdi. Bu sa ta ntende? Partidu úniku. Aí el sa ta determina, el sa ta determina algen di redi dijital komu partidu úniku. Komu algen ki staba na milísia di partidu úniku. Mersenárius. Nas redes, mercenário que opera nas redes sociais. Nton, abo não ser condenado. Pamodi? É ka kson pamodi ami é milísia, N sa seta pa ami é milísia, nau. Ami N sabe di papel ki N ten na Facebook. Ami N ka sa ta ben, ami N sa ta kistiona pensar di un Prizidenti da Repúblika. Ami kel-li ki é kiston. Tudu milísia é kes algen ki ta papia kóntra sistéma. Kel-li ki es ta atxa pamodi é milísia. Tudu algen. É sin ki es ta pensa. Ma mi, kuzê ki algen ta pensa é ka kel ki ami é. Sô bo ki ten un kiston di un Prizidenti di Repúblika ki nu ta spera el ta traze un otu diskursu li. Si un kalker, si un Juana, un João, ô siklanu, trisiklanu, ô masiklanu, ô ki for, ka ten prubléma. Nhos obi li, gentis. Nu ata obi, nu ata obi. Para que não se transforme num instrumento de desgaste das instituições democráticas. É, é fundamental que o debate seja um debate de ideias, um debate elevado, até porque Ah, amigo, estaremos a é foi debate elevado. Na parlamento, Orlando Dias ka fla-l ke ta troka di, ki izénplu ke ten, e ta troka di, di mudjer ma troka di kuekas na parlamento di Cabo Verde. Algun dia, nhos ben pájina di Alex, nhos odja Alex ta briga ku otu algen? N kre faze un pergunta pa tudu nhos di sima. Algun dia nhos oian ben pájina, na nha pájina dos algen ta ben briga ta diskuti? Nunka nhos odja kel-li. Pamodi N ka ta permiti géra nen konflitu di ningen. Pamodi objetivu é melhora ideias i poi lánpida na menti di algen. Ami kel-li ki é nha objetivu. Bu ta pô-m lánpida, N ta pô-u lánpida pa koza puzitivu, koza ki ten ki muda. Pa koza muda é prisizu badu matu, ba brigadu la na Giné pa pode tomadu indipendénsia. Nunka nhos odja-m ta ben diskuti ku algen na live, nunka nhos odja algen ta ben diskuti ku mi. Dja-s faze live pa mi, dja-s insulta-m, dja-s fla-m koza ti di nha mai, dja-s fla koza gravi. Má nhos ben faze live N ben briga? Bu sabe pamodi? Pamodi ilevason. Sima sta fla, ten koizas ki ta ben ora ki bu txiga un dimenson di konhisimentu, bu ka ta sta ta leba ku traze ku kes kuza, kes kuzas di kriolu, kes kuzas di kriolu nhos sabe modi kai gera. José Maria Neves konporta moda kes moda salamita, o mesmu konportamentu. Ki ta ben briga, ki ta ben manda boka, ki ta ben papia koizas, kes koizas ki ka ten pe ka ten. José às vezes ta faze, mas salamita ta faze-l pa filmi. Pa Salamita é ka presidente. José tanbe ta faze-l é pa filme. José gosta di filme. Ma un presidente di república ki Princesito fla-l, eu não trago, eu, eu, eu não mando recados. Princesito faz José Maria Neves, queria, eu não mando recados. Ah? Um poeta. Princesito fla-l na palco, na seu rosto. De um presidente que Ki ta ben so ben da pa pueta. País ku txeu prublema, mar pa transforma di água di mar na água dosi ka ta fazedu. Helicóptero ki promete, avião ki foi preso na Holanda. É um monte de problemas, txan das caldeiras. Agora go, na rede social, nu ten um questão li, ki nu ten tendência a ben ataka companheiro. Nunka anos nu debe ataka konpanheru. Nunka nos é ka konpiti ku konpanheru. Pamodi abo bu ten bu pensar, kel otu ten se pensar, kel otu ten se pensar. Bu ta faze kuzê ki bu krê faze di bu vida. Si bu krê bu ta roba, si bu krê bu ta fuma, si krê bu ta bebe, si krê bu ta dosi, si krê bu ka ta bebe, si krê bu ka ta. Bu ta faze kuzê ki bu krê di bu vida. Mas ka bu ben pa redi sosial poi briga ku algen. Pa kuzê nha gente? Agon se ben rede social pa ben mata Jailson? Ah? Pa ben briga ku sima kel coisa di Jailson ki daba, Jailson ki daba, ki fla di pai ka pode dadji na fidju, ki da um problema propi ki gentis ka soube interpreta, pamodi kriolu ten mau kurason. Kriolu ten mau kurason. N ten konsiensia pamodi N ka faze nada di mal. Ma kriolu ten mau kurason, sima N ta fla-u. Nu ten ki sipara adju di bargadju. Nu ten ki sipara adju di bargadju. Kel é un kuza mutu inportanti. Bu ta anda ku porku ta kume farelu. Obi kuzê ki N sta ta fla nhos, sinhoris. Nu tene un prubléma di un país ka ten avion, ka ten barku, ka ten ivakuason, ka ten ospital, ka ten trabadju, ka ten, ka ten kondisons. Un país trapadjadu. En vezes di nu poi rostu pa, pa nu rezolve prubléma di nos país, nu ta fika go nos ku nos ta tenta distrai konpanheru. Imigrason, é por isso ki sta matadu, mudjer ta matadu, omi ta mata kabesa. Mudjer ta viola mininu, mininu, e, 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 é kes problema ki nu tene dentro di komunidadi. Kel otu ta da kel otu tiru, kel otu ta mata konpanheru, kel otu ta ke, so problema. Siumis pa li, siumis pa la. Ben diskuti, ben briga. Ben traze, ami kon ta traze problema di mi ku nha mudjer pa mesmu pa Facebook, pa mesmu papia ku nhos. Algun dia nhos odja Alex traze problema di mi ku nha mudjer? Ou di mi ku nha fidju, ou di mi ku nha família? Na modi? Gente, nu ten ki ta poi respetu tanbe, ka sin? Kel-li sin. Pa ben, pa ben papia mal di algen na modi. José Maria Neves, kuzê ki José Maria Neves faze? El é un, el é un, el é xefi di stadu, el é másimu. José Maria Neves é o másimu. É ka pode ten kel linguajen la na boka. Pamodi é un prizidenti di repúblika. Agora, si un karker algen tene kel linguajen, pexeru, rabidanti, un karker algen tene kel linguajen la na boka, i, i é normal. Pamodi e ka ten un statutu di di tilivizon se tras, di rádiu se tras, di algen tudu ku odju nel, purki el é ministru. Abo, kuandu abo é un prizidenti di repúblika, abo é un imajen di país. José Maria Neves, José Maria Neves, ami N ta faze un kuza, gosi li, gosi li N ten un nomi, ka? N ten nomi. Gosi li si Alex, pur izénplu, mexe ku algun mininu di 13 anu, mo, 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 mo li, Facebook ta spludi, mo tudu mundu, mo, mo N ta fronta ku mundu. Pamodi N kria un imajen, ka sin? N ten un statutu, ka sin? Si Alex roba, pur izénplu, filmadu na kanbra, Alex roba na, na, na un stoa, mo, el ta distridi. Ô si pulísia prende-m pamodi N bende droga, algun kuza, na rua, pa es filma-m asi, ta bendi droga ki nprendedu mo é koiza di otu mundu é diferenti ku karker algen ka sin agora un prizidenti di repúblika ta txiga na kel pontu la un pri, e, e, kriolu ten mau juradu Alex é kriolu é kriolu nton tanben ten mau kurason ami eli nau intende abo pode pensa kuze ki abo bu kre pensa Nu tene un prizidenti da repúblika ki ka debe pensa si, nha jenti. Un prizidenti da repúblika ta txoma algen di milísia dijital pamodi es ten ki ben ten kontrolu di milísia dijital, pamodi milísia dijital ta kria prubléma a dizenvolvimentu di dibati na di Kabu Verdi, pamodi anos é un obstákulu a. Gentis, gentis. É un koiza feiu i tristi. Tudu kel-li, nhos sabe pamodi, xa N tirmina vídiu, tudu kel-li é pamodi Francisco Carvalho. Tudu kel-li é pamodi Francisco Carvalho. Si ka tinha Francisco Carvalho na, na korida pa primeiro-ministru di Cabo Verde, nu ka staba nes kuza li. Tudu sistema interu di Cabo Verde, presidenti, ministru, assembleia, ti o CID, Ti o Cid ta ataka Francisco. O, mo é um post di um senhor, nunca meste fase nome, ele é kuza di o Cid, ele faze um post kontra Francisco. Agora eu nhos respondem, modi ki um alguém di o Cid, ki ta vive na América, ta faze um post kontra Francisco Carvalho, a ver Francisco é presidente di Câmara, Francisco é presidente da República, Francisco é primeiro-ministro, Francisco é um presidente de Câmara de Praia que ganha pa 11 mil votos em cima de PSB. É uma coisa real, é uma coisa que é real. Ma algen, nhos obi li, tudu algen ten liberdadi di pensa. Si bu kre da bu kabésa na rótxa, bu da. Si bu kre ten, bu ta faze kuzê ki bu kre di bu vida. Algen é livri, ami N ka ta tadja-u. Agora, kada algen Deus da se dimenson di pensa. Si abo bu kre pensa ku skuridon, si abo bu kre pensa ku maldadi, si abo bu kre pensa, bon, kel, eli, pior mau É ka kel ki ta fla-u rostu rostu nau, pior mau é kel ki ta fla-u na bu kosta. Purki kuze ki Ze Maria Neves papia la si la é un disrespeitu pa tudu kabuverdianu, pa tudu imigranti, pa tudu algen ki ta uza redi sosial. Ago mo ki Ze Maria Neves ta ben kontrola redi sosial di algen? Nhos risponde-m. Nha jenti, imajina, anos é más di un milhon di kabuverdianu ki tene redi sosial. Modi ki José Maria Neves, si nen un pedi nos governu ka pudi da pa ten 45 mil postu di trabadju? Ha? 45 mil postu di trabadju nu ka ta konsigi ten. Ago imajina go, nhos imajina, pa un presidenti go sa ben pensa go na mais di un milhon di kabuverdianu ku redi sosial. Ami, na nha pájina, na 28 dia N ten 4 milhon pontu 5 movimentason di view na nha Facebook. Ago nhos fla-m go, modi ki el ta ten kontrolu si el go? É pur isu ki es fitxa-m live primeru. Es ka fitxa-m live. N staba na otu live, ta fazeba normal. E, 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 they read me. E, e, es akese-m. Es ajita-m. Es, es pô-m faze live ku di un otu manera purki N staba na un live ta papiaba sobri asuntus trankuilu da Silva. Es pega live, es kumesa staba na ka se kantu, más di 700 algen ta odja, es, es ba ta reduzi, es reduzi, es reduzi, es reduzi, es reduzi, es reduzi. N fla, nhos, ela sta ben fitxa live. Di poku minutu es pega, es fitxa live, es kaba ku live. Tudu kel-li é pamodi Francisco Carvalho. Gentis, N kre da nhos un notísia. Francisco Carvalho, dia 29, ta sta na Santana, li na, na Santana, na Brockton, restaurante Santana. N kre fla nhos kuza li muitu inpurtanti. Eli, un kuza muitu inpurtanti. Tudu algen ki kre ba kel jantar ku Francisco Carvalho na Santana, ke ta sta la, ke ta papia, i tanben ku ta pode txiga nel, pode da un monzada, pode faze un fotu, purki antis di ser nos primeru prizidenti, primeru ministru di Kabu Verdi, panha bu bilheti pasa, bu bilheti di entrada antis, ma bilheti oji ki sta fazedu, axu dja sta oji, bilheti manhan é kapaz di podu na venda, ma bilheti, N kre fla nhos un koza li, pa ningen ka ba briga na porta. Pa ningen ka ba spera ma es atxa bilheti na porta, ma bilhetis, bilheti sa ta kaba. Ah? Gentis, é muito importante Francisco Carvalho li na Merka. Tudo problema ki sa ta ten, ki sa ta da na rede social é pamodi Francisco Carvalho. Ah, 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 gentis, ah, gentis, ah, xa-m fla un koza li, xa-m fla un koza pa putu dizinha li. Xa mostra-u putrizinha. Gente, xa mostra putrizinha pa putrizinha ben nel. Ele, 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 gente, ele sim. Ele gosta de sentir atenção. Xa dá atenção. Xa da putrizinha um ponto de cine. Ele, kel outro vídeo, xa me põe para ele pôr de hoje. Kantu minuto tem? A minhas vídeos são longo. Nhos odja, gente. Kantu alguém que está naquele outro vídeo? 3400. Kantu ténpu di vídiu ten? 23 minutu di vídiu. Es pega es fitxa vídiu. Agora nu odja. Kel é kel vídiu ka? Nu en pa live go. Kel li go sta na live. Kel é kel di live. Nhos odja. Na kel parti N ta torna poi nhos gentis. El el sin. El gosta di xinti atenson. Xa N da-u atenson. Obi la putinzinha. Es pega es fitxa vídiu. Agora nu odja. Kel é kel vídiu ka? Nu en pa live go. Kel li go sta na live. Nhos odja. Kel é kel di live. Nhos odja. Oh puto, como bu gosta di atenson, N ta da-u un poku di atenson pamodi abo abo é milísia digital. Bu kre ou bu ka kre, abo é milísia digital. Abo é milísia digital, não. Ó Luís, ó Luís Mendes. Ka nu enbriga kel no, dexa putu en pas pamodi el é si, el gosta, el gosta di atenson, putu, xa-m da-u atenson, xa-m da-u audiénsia, el é ki responde pamodi ki you nunka ka ta fitxa, oh, oh, oh putu, nha live ta fitxadu, pamodi ki ninhun di nhos ka ta lebadu, ka, ka ta atakadu na Kabu Verdi? Nhos responde, abo ku é pamodi nha live é diferenti. Abo ku é pamodi abo é mi ki tene tudu kes gentis na kabesa kansadu. Abo ku é pa mi ki tene Ulisses bu titiu ka ta durmi. É ka kson pamodi ami midjor di ki nhos nau, ma live di voz di povu é live mas grandi ki ten. Gentis, tudu algen sabe. Abo, Olavo ta papia na mi, Ulisses ta papia na mi, primeiro ministro, presidente da república ta papia na mi, tudu diputadu ta papia na mi, tudu mundu ta papia na mi. Abo bu ka sabe. Ma ami N ka ningen nau, ami N algen sinplis, N ka ten nada di, di spesial nau. É ki prugrama di Voz di Povu sa da ki papia, é kel-li ki é prublema. Ami tudu dia N ka ta sa ta faze live, ami tudu dia N ten nha ajenda sertu pa live. Dispôs N ten un live ku Dulce Lopes, ki é un spiritualista, un minina muitu dotadu di konhisimentu sobri se trabadju ki el ta dizenvolve. El ta ben pa live, nhos ta poi sin, bo é papai. Não, ami é ka papá não. Oh, puto, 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 ami é ka papá não, mo. Ami é bebê. Deixa de kuza, mo. Ô, ka ami é bebê. Fresh one, fresh one. Ka vê se kuza. Li nos tudo tem espaço. Cada alguém tem seu programa. Li tudo é na boa. Li nu ka sem briga. Mi ka sem briga ku bo, ka sem briga ku Jaissa, ka sem briga ku ninhun nhos ta faze live. Pamodi nu meste nhos tudo. Tudu algen ki ta faze live na Voz di Povu nunka ta briga ku nhos. Pa nu meste nhos tudu, ta txiga kel dia ki es ta ataka nhos, nhos ta ben spludi. Ka meste géra. Zia parse através di bola. Não, não, puto, oh puto, puto, não, não, oh, ka nhos fla. E, oh, Ginda Luz, ka nhos fla kela. Puto dizinha ten se kanal, se kanal é grandi, kanal. Até N sa pidi-l pa el konvida-m pa N ba faze un live na se kanal un dia. Konvida-m pa nu un debate na bu kanal. Pa, ma so ku a briga kumigu. Konvida, N ta faze un bon publisidadi, nu ta ten un live. Ka so mi nau, pa nu konvida un xis algen pa na papia. Pa na xinta pa nu papia na bu live, ka sin? Ami, Yuka, bo, xon é kenha mas. Bu pode ti poi Jailsa se kre, pamodi Jailsa nhos é amigu. Kel bu ta faze bu algen, nu ta konvidanu, nu ta bai LP. Nos tudu, nos tudu nu ta bai. Oh, putz, skese kela, skese kela. Gentis, eli, nos tudu ki ta faze nos podcast, nu debe ser ta respeita konpanheru. Nu debe ser ta suporta konpanheru. Nu debe ser ta apoia konpanheru. Nu debe ser ta da konsedju a konpanheru. Non pa nu sta li ta ben briga. Pamodi bo ka sta pagadu, ami N ka sta pagadu, ningen ka sta pagadu. Nos nu ka ta, anos é ka funsionáriu di ningen. Anos nu sta pa nu faze ben di Kabu Verdi. Sin puta, ami N ta, N ka ta faze publisidadi, pamodi N ka blokiaba bo. Dexa fala. Fazem publicidade. Não, publicidade tudo alguém ta faze, puto. Deixa de ser pensa assim, mo. Abo publicidade tudo alguém ta faze. A mim ta papia na minha live sempre bu nome. Pergunta alguém bu tem. Não, ó puto, puto, nsa na fim de live, convidar um live na bu live. Assim é melhor. Convidar um live na bu live, nta bem, mas ka pa na briga não. Pa nu papia menti abertu. Konvida un live na bu live, N ta ba papia na bu live sobri kandidatura di Francisco Carvalho, sobri nos futuru primeiro-ministru. Kel-la, ka, ka pa na papia di kultura, di kel-li nau. Pa nu papia sobri vida pulítika atual. Konvida-m, eh, N ta, N ta seta-u li, li na meiu di tudu algen. Bu ta bai, bu ta bai, N ta ba faze live ku bo. I u, nos objetivu nes mumentu li, dja nu da putu bon atenson, ma nu, nu, nu poi putu di ladu gosi li, nu foka na otu kuza. Nu ta suporta nos tudu, ka sin? Gentis, kuzê ki N kre fla nhos un kuza mutu inpurtanti, José Maria Neves ka podia tinha kel diskursu la. Kel-li ki é inpurtánsia des live. Ma N ta ben faze-l di un manera midjór. Purki José Maria Neves disrespeita tudu kabuverdianu kuandu el ta txoma di milísia dijitais y tanben di un, mo ki el fla, anos nu ta, nos é un obstaklu. Nos ki ta sta na vídiu, nos ki ta sta na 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 Facebook, nos ki ta kumenta, ki ta konpartilha, anhos é un obstaklu pa Kabu Verdi. José Maria Neves dimostra tudu kel-la kulpandu nos. Pamodi nos é problema di Cabo Verde. Pamodi es ta ben kria regra pa nos nu ka papia. Di manera ki nu pode sta na Facebook, es ki ta ponu regra pa nu papia sima jornalistas di Cabo Verde. Jornalistas di Cabo Verde, nhos tene-s prezu ku korenti na boka, ma nos nhos ka nhos ka ta paga-nu. Mi si José Maria Neves go fika ta paga-m 310 kontu sima e paga se mudjer o se namorada, mo ki minina é, Débora. Zé Maria Neves, si bu paga-m go 310 kontu tudu mês, kel go N ta papia kel ki nhu kre pa N papia. Eh. Ami só si asin. Ami pa Ulisses Correia Silva trapanha-m purturbador. E fla purturbador, nos é purturbador. Si José Maria Neves, Ulisses Correia Silva, si nhos kre pa Alex ka ser purturbador, nhos paga-m, N ta faze live só, só kuza sabi. N ta faze live di katxupa, live di xerén, live di kotxipó, live di, di, di só kes kuzas munda, kes kuzas ki ka ten. Nhos obi, é kel-li ki N ta pidi kada un di nhos, gentis. I N ten un live gosi di gentis, nhos konvida-m tanbe. Domingos Pinto Binto, N ka se si bu ben live si bu ta aguenta sta na banku pamodi mundu ta da riba bo. Putu n'sê pamo e ta aguenta, Jailson n'sê pamo e ta aguenta, ki anos e nu sta balizadu, Yuka nu sê pamo nu ta aguenta, mas si abo nunka bu ben live ku en live ku nos pamo mundu ta djunta ku en live ku nos no bu ten ki bu ten ki ba salabanka bu pudi panha salabanku pamodi e live duru. Gentis, N kre dizeja nhos tudu muitu boa noiti, N ta ben faze un video midjor sobri kel kel entrevista ku sinhor José Maria Neves da. E que é muito triste. pamodi N tene-l gravadu, José Maria Neves é muitu tristi kuzê ki e papia. E fla ki kabuverdianus, nhos obi kuzê ki José Maria Neves fla, e fla ki nos milísia dijitais, algen ki ta faze live, anos é milísias dijitais, purturbadoris di debate di Kabu Verdi. Pamodi es ta ben kria regras di manera ki pa nos nu pode konporta na redi sosial. Abo nton Salamita ta kadia, José ta kadia, Seba ta kadia. Pamodi abo es santa, abo tudu kes ki ta koba. Abo ke ka sabe mo ami kes dia nka sabe nem mo ki ta fladu. I mo ke i kel Tavares, kel ki fazi pa Ulisses, mensajen pa Ulisses, ke koba so fedi. Abo, abo, abo si abo si controla Facebook, tem alguém que tem que ir à cadeia para mori. Txeu problema. Tem alguém que ainda tá trazendo lá e foi problema. Abo salamita duspi num print e mostra se kusa na live, abo que ele mande. Nunca se tá salamita só quando ataque, mas mim papel é verdade. Canhos da ataque. Kala, algen ten se audiênsia. José Maria Neves, bu ka pode mexe ku audiênsia di ningen. Abo bu ten bu audiênsia. Bu audiênsia é kes algen tapadu ki sta fanátiku na nho, ki dja nhu perde txeu, pamodi txeu algen ka sen vota na nho nau. Agora, nha audiênsia ku ke me manda na nha audiênsia, es tudu é livri, indipendenti, es ki skodje. Abo ta ben proibi algen di odja nha live go?